Enchera eria nakorete egasi twakorete nabarabwo the first term, second term, naende it happened ng'a Nyasaye ere natokonyete, omo omogabana orenge oo nere obete the two terms narenge in office, ntware go ntwakorete eki tware konyara. Naende rende nogende to the public nabo abanto bagotebia ng'a engaki eyio egasi njakoregete. Of course I'm not saying ng'a obogambi bwa bono bore bwa omogabana omoyia mborakora gasi, but bwakorire the little they can. But the only problem with obogambi bore oo bwa bono, obore bwa ebitina boka, yaani eriogi rioka, eriomana rioka, esegi yoka. Bono tindarora ng'a buya they have concentrated because nare we as we proceed I will also explain the reason why I'm saying like that. Bono eserekari ye county egenderete bono is using the financial year the third year financial year 2024 2025. Na ekero yasoete ofisi yachagete gotumia financial year ere 2022 2023 egacha 2023 2024. Bono iga ere 2024 2025. Igo this is the third year. The third financial year. Na ekero okorigia ne chibesa chiachire ecounty, tanga nkomachi ko imply the amount of money equivalent the work which has been done. Ekiagera emiaka etato bono ero nkochire koera. Ee, nkoera ere by June, ngokora tore the third financial year ya obogambi boro. Then ekero abanto bago assess that do we meet, do we meet Do we see ng'a chibesa chiachire ecounty is it equivalent ne egasi yakorirwe? That's the big question we need to ask. And if we are saying eh, because ekero nkorigereria obogambi bore obo bogo keep on blaming obwarenge oo. Ere rende what changes bwakorire, then naintwe torore ng'a amaene obogambi bwacha barobwo bwakorire changes chire chire more than obwo bwakorete obwarenge oo. That is a big question people should ask. Because that's a big question apo kononyera even you yourself nere ne riswali ritang'ani ogwente ogwente kweboria.